Oke, kali ini kedatangan lagi pendatang baru dari Asus, seri terbaru F560 UD yang di sini menggunakan Core i5 generasi ke-8 dan yang paling baru adalah VGA-nya sudah menggunakan 1050 GTX. Nah, langsung saja kita buka, kita unboxing sama-sama. Ini seri Asus yang paling beda. Ya cukup unik sih, dia menyematkan GTX 1050 ini. Biar makin penasaran, langsung aja kita unboxing. Oke, ya seperti biasanya ya, kardusnya masih sama seperti seri-seri yang biasanya dengan tampilan biasa dari Asus. Ya, kita cek dalamnya. Wah, sudah terlihat, agak kelihatan. Ya, beginilah wujud dari F506 UD. Kesan pertamanya ya keren. Terdapat list hijau di touchpad-nya, menambah luxury, lebih mewah kelihatannya. Logo Asus juga udah beda. Nah, di sini yang paling bagus, list hijaunya ini menambah kegantengan si F506 UD ini. Yang menarik adalah ini laptop bukan gaming, bukan desain gaming, tapi disematkan GTX 1050 yang notabene untuk gaming dan rendering yang sangat bagus. Nah, logonya dari atasnya pun bagus, terdapat sebuah motif yang memang didesain terlihat agar seperti premium design ya. Nah, ini terdapat dua port di samping kanan dan itu ada lubang. Semestinya itu adalah lubang knalpot atau buangan angin. Nah, cuman itu enggak cuman terdapat di sebelah kanan. Di kiri pun dia juga ada knalpotnya. Nah, di situ ada knalpotnya, ada micro SD card reader, ada HDMI, dan ada satu USB lagi dan jack audio seperti biasa. Untuk kalian yang kepengen desain bagus, cukup kuat untuk desain, gaming, dan rendering segala macam ya F506 UD ini. Nah, karena dia menggunakan Core i5 generasi U, cuman VGA-nya 1050 GTX 4GB. Cukup menarik dengan range harga di 11 jutaan, nggak nyampe 12 juta, sudah bisa mendapatkan Asus seri ini yang pastinya 15,6 inch, layar pun sudah anti glare. Worth it dengan harga yang bisa kalian dapatkan. Sudah tersedia banyak di toko-toko terdekat ya ini karena seri-seri Asus memang sangat cepat. Ya, cukup sekian review sedikit saja dari saya.